Kuerpo Polisial Kòrsou ta bolbe pidi yudansa di komunidat den e búskeda di e hóben Julissa Marques, nasé na Kòrsou, di dieskuater aña di edat. For di djaluna, diesinku di yüli 2022, e hóben aki a logra hui for di JJIC na Kaya Broedernan di Dongen. Julissa tin e siguiente deskripshon, Su altura ta un meter seis kuater, su postura normal, su kara ta oval, kabeinan medio peper, koló di kueru maron kla, koló di wowo ta maron. Na momento ku Julissa a hui fo'i di JJIC, e tabata tin un shimis kolorido ku un blusa di jeans na e parti ariba i un sandalia pretu bistí. Polis ta supliká tur persona ku por duna kualke informashon tokante e hóben aki pa tuma kontakto ku polis na number di telefòn nuebe uno shete òf e number anónimo unu sero ocho.